Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillah man amana tabghuna iwaja wa antum syuhada wa mumlau bi ghafilin amma ta'malun. Kul ngucapo sira Muhammad, ya ahlul kitabi ahlul kitab, lima krana apa takfuruna padha ngingkari sapa sira bi ayatillahi kelan pira-pira ayate Gusti Allah. Karepe ayatillah ail Qur'ani tegese Al-Qur'an. Padahal wallahu khalil Gusti Allah iku syahidun zat kang moho nekseni, kang moho mirsani alama ing atase perkara tak maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Wa yujazikum mongko bakal males sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma tak malun. Kul ngucapo sapa sira Muhammad, ya ahlal kitabi alkitab lima krana apa tasudduna. Punipun pun benten ayat. Pertama niki, kul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah wallahu syahidun ala ma ta'malun. Katakan wahai Muhammad, ya ahlal kitab, wahai ahlul kitab, kenapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah, padahal Allah, sementara Allah Maha mengetahui atas apa yang kamu lakukan semuanya. Kalau ini sampun dipun terangaken tentang napa niku kebenaran-kebenaran ajaran Allah, bahwa Allah Maha benar. Rangkaiannya kali kalau ini kul shadaqallah, katakan Muhammad bahwa Allah Maha benar. Fattabi'u millata Ibrahim lan sak teruse. Ayat menika, dua ayat menika nggih kalih kul ya ahlal kitab isinipun tentang celaan Allah. Allah mencela kepada apa yang dilakukan oleh ahlul kitab. Jadi Allah memerintahkan Nabi Muhammad untuk terang-terangan mengingkari apa yang dilakukan oleh ahlul kitab. Setelah sebelumnya menjelaskan, setelah sebelumnya itu Allah membongkar kebohongan-kebohongan mereka. Seperti ayat sebelumnya, kalau wingi tiang-tiang napa niku Yahudi Nasrani merancaukan beberapa klaim-klaim mereka, diantaranya bahwa pada ajaran bahwa Nabi Ibrahim mengharamkan daging unta dan daging unta maupun luhumul daging dan air susunya, yang kemudian dijelaskan di Al-Quran bahwa yang mengharamkan bukan Nabi Ibrahim tetapi Nabi Yakub. Kemudian mereka juga mengatakan bahwa Baitul Maqdis lah yang lebih utama untuk dijadikan kiblat karena lebih awal berdirinya dibandingkan Ka'bah. Kemudian
Kemudian oleh Al-Quran Allah dijelaskan bahwa Ka'bah lah yang lebih dahulu dibandingkan Baitul Maqdis, karena Ka'bah sudah ada bahkan sebelum Nabi Adam atau manusia pertama ada di muka bumi. Sementara Baitul Maqdis sendiri dan sudah terkenal bahwa Nabi Ibrahim pernah membangun Ka'bah. Pada Nabi Ibrahim itu hidupnya sekitar 1900 sebelum Masehi. 1900 sebelum Masehi. Itu sudah terkenal Nabi Ibrahim membangun Ka'bah. Dan apa yang dilakukan Nabi Ibrahim bukan yang pertama kali. Yang berarti jauh sebelum itu sudah berdiri Ka'bah. Hanya merenovasi dan meninggikan bentuk bangunan Ka'bah. Sementara Baitul Maqdis itu terkenal dibangun oleh Nabi Sulaiman. Sedang Nabi Sulaiman itu hidupnya sekitar 900 tahun sebelum Masehi. Sehingga 1000 tahun sebelum itu Ka'bah sudah direnovasi, bukan pembangunannya. Pembangunan jauh-jauh sebelum itu semuanya. Sehingga tidak benar kalau Baitul Maqdis dianggap sebagai rumah peribadatan pertama. Nah, setelah itu kemudian Allah mencela orang-orang Ahlul Kitab itu dengan 2 ayat ini. Katakan wahai Muhammad, ya Ahlul Kitab. Teng Al-Quran itu kadang redaksi ini niku kadang langsung ya Ahlul Kitab. Kadang enten kul ya Ahlul Kitab. Wahai Muhammad, katakan ya Ahlul Kitab baru ngoten. Kadang langsung ya Ahlul Kitab. Ulama memberikan penjelasan bahwa ketika redaksinya langsung ya Ahlul Kitab, Allah mengatakan langsung ya Ahlul Kitab, itu berarti Allah langsung ngitopi kepada Ahlul Kitab. Ketika langsung seperti itu, maka apa? Khitab itu sebagai bentuk panggilan rasa sayang Allah kepada umatnya. Jadi Gusti Allah berharap dengan kitab itu mereka bisa kembali. Artinya kitabnya bukan kitab dalam bentuk kemarahan yang sangat. Jadi cara nyeneni ku nyeneni arep-arep apik. Kaya orang tua yang marahi anaknya. Jadi langsung, karena memarahi itu bukan karena benci, tetapi ada harapan baik dari bentuk kemarahannya itu. Tetapi kalau Gusti Allah iku wis nesune tenanan, kamane cara umpama nesu tenanan, iku redaksinya tidak langsung, tetapi melalui Nabi Muhammad. Seperti ini, kul ya Alkitab. Muhammad katakan. Jadi kaya-kaya nyilih tangan. Mergo saking wis marahi Allah kepada mereka. Sehingga Allah ndak ngitopi langsung. Ngongkon Kanjeng Nabi sing ngomong nang Ahlul Kitab. Sama ketika orang sudah saking marahnya, arep ketemu wis ars-arasen. Hingga cara kon ngomongi ku lewat orang lain. Maka ketemu tok iku wis arasen. Tapi lek sik gung nemen niku sik iso ketemu. Nah, sehingga di sini pakainya kul ya Ahlul Kitab ini berarti niki indikasi bahwa celaan ini adalah celaan yang sangat dari Allah. Sehingga Allah tidak langsung memanggil ya Alkitab tetapi melalui nabinya. Wahai Muhammad, kandari, ya, katakan kepada mereka, ya Ahlul Kitab,
Kados ingkang kala wingi bahwa ahlul kitab niku yang dikendaki nggih niku menapa tiang Yahudi lan tiang Nasrani gitu. Karena kedua agama ini betul-betul agama yang punya kitab samawi yang dari Allah, sehingga mereka dipanggil ya ahlul kitab. Wahai ahlul kitab, kenapa kamu mengingkari atau mengkufuri ayat-ayat Allah? Kufur niku enten namine kufur syar'i, enten namine kufur lughawi. Kufur syar'i niku kufur yang berakibat orang itu menjadi keluar dari agama, dianggap kafir, yang nantinya sampai meninggal tidak taubat maka akan kekal di neraka selamanya. Ya, kalau orang dikatakan kafir secara syar'i, berarti dia kalau di neraka akan selamanya. Namanya kufur syar'i. Enten kufur lughawi. Kufur lughawi niku pokok mengingkari. Bisa jadi nanti menjadi berstatus kafir di akhirat, utawa mengingkari hanya sebatas nikmat-nikmatnya Allah. Ini diarani kafirun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi mengingkari nikmat Allah itu namanya kufur. Namanya kafirun, tapi kafirun secara lughat. Mboten sampai menjadikan kekal teng neraka. Ya dosa ning tidak menyebabkan kekal di neraka. Tapi lek kafir syar'i niki menyebabkan kekal teng neraka. Nah, teng mriki lima takfuruna. Kenapa kamu mengkafiri, mengingkari ayat-ayat Allah? Nah, teng mriki niku maksudipun kafir syar'i napa kafir lughawi. Niku beda-beda pendapat sesuai penafsiran ayatillah teng mriki. Nek teng tafsir Jalalain, ayatillah niki ditafsiri Al-Qur'an. Jadi mengingkari ayat-ayat Allah karena mengingkari isi Al-Qur'an. Ada yang menambahkan napa niku wa ma ulkhiko bihi minal mu'jizat al-bayrah, mengingkari Al-Qur'an atau sesuatu yang disamakan dengan Al-Qur'an, yaitu mukjizat-mukjizatnya Nabi. Nah, segala bentuk mukjizat yang luar biasa, termasuk mengingkari sifat-sifat Nabi yang ada dalam kitab-kitab sebelum Al-Qur'an. Nah, kalau ditafsiri ngeten iki, ditafsiri Al-Qur'an dan sifat-sifat Nabi, maka lima takfuruna niku berarti maksudnya kafir syar'i. Karena orang yang mengingkari kebenaran Al-Qur'an, mengingkari kenabian Nabi, sifat-sifat kenabian Nabi Muhammad, maka dia termasuk kafir secara syar'i. Bab syarate Islam itu dua kalimat syahadat bahwa kesaksian tiada Tuhan selain Allah itu juga mencakup isinya, berarti juga harus mengimani Al-Qur'an, karena Al-Qur'an adalah kalamullah. Sehingga kalau percaya ada Allah tetapi tidak mengimani dawuh-dawuh Gusti Allah, niku berarti nggih termasuk mboten dalam kula kalimat syahadat. Atau tidak mengakui Nabi Muhammad, dua kalimat syahadat niku
yang berarti juga tidak mengakui sifat-sifat yang Nabi yang ada di kitab Taurat maupun Injil, niku berarti nggih termasuk kafir syar'i. Nah, Jalalain niku manut sing niku nggih. Nah, sebagian menafsiri ayatillah niki kaitane keutamaan Ka'bah dibanding Baitul Maqdis. Keranten ayat niki gandengane kan sakderenge niku inna awwala baitin wudiya linnasi lalladzi bi Bakkah, yang secara tidak langsung walaupun isinya itu secara dohirnya isinya hanya menjelaskan bahwa Ka'bah adalah tempat peribadatan pertama, tapi memberikan pengertian berarti Ka'bah itu lebih utama dibandingkan yang lain. Nah, kalau sing dimasukkan itu maka lima takfuruna niku berarti kufur lugawi. Jadi kenapa kamu mengingkari ayat Allah? Kenapa kamu mengingkari keutamaan Masjidil Haram dibandingkan Masjidil Aqsa? Jadi katakan wahai Muhammad, wahai Ahlul Kitab, kenapa kamu mengingkari keutamaan Ka'bah dibandingkan Baitul Maqdis? Jadi lima takfuruna bi ayatillah. Nah, maksudipun niku berarti niki kufur lugawi. Dan kedua-duanya niki memang dilakukan oleh Ahlul Kitab. Ahlul Kitab juga mengkufuri, mengingkari Al-Qur'an dan sifat-sifat Nabi. Mereka juga mengingkari keutamaan Ka'bah dibandingkan Baitul Maqdis. Karena itu maka takfuruna ini mencakup dua pengertian kufur, baik secara syar'i maupun secara lugawi. Lima takfuruna bi ayatillah. Padahal wallahu syahidun ala ma ta'malun. Sementara Allah Maha mengetahui. Syahid niku napa nggih? Tahu secara sempurna, zahir batin niku namanya syahid. Sehingga kalau orang itu berani bersaksi, ya itu pasti harus betul-betul tahu dengan peristiwa yang dia saksikan. Sehingga lek wong niku ajeng saksi teng pengadilan kudu disumpah dhisik, betul-betul dia tahu persis dengan kejadian itu apa tidak. Ya, kalau Allah mengatakan syahidun, ini berarti Allah betul-betul mengetahui secara persis detail apa yang telah kamu lakukan. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Sementara Allah Maha mengetahui atas apa yang kamu lakukan, yaitu kamu mengkufuri ayat-ayat Allah, Al-Qur'an dan sifat-sifat Nabi, dan kamu juga mengingkari keutamaan Ka'bah dibandingkan Baitul Maqdis. Allah sangat-sangat mengetahui itu. Nah, konsekuensi dari mengetahui bukan berarti Allah hanya nyawang tok ndelok tok mboten. Artinya nanti Allah juga akan membalas di akhirat. Sehingga ditafsiri fayujazikum alai. Maka Allah akan membalas, memberikan balasan yang setimpal atas apa yang telah kamu lakukan, yaitu mengkufuri ayat-ayat Allah, Al-Quran, sifat-sifat Nabi, dan mengkufuri keutamaan Ka'bah dibandingkan Baitul Maqdis. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillah man amana tabuhunaha iwaja wa antum syuhada wa maulau bighafilin amma ta'malun. Kul ngucapo sira Muhammad. Nah, ini damel kul malih. Berarti ini dua cacian dan celaan Allah kepada Alkitab yang sangat sekali. Sehingga damel kul kabeh.
Kul ngucap sapa Muhammad. Ya alal kitabi alkitab lima krono apa tasudduna nyegah sapa sira kabeh to ngengokaken sapa sira kabeh tasrifuna tegese ngengokaken sapa sira kabeh ngengokaken ansabilillah saking dalane Allah dini tegese agamane Allah ngengokaken man ing wong amanah kang iman sapa man bitakdzibikum kelan oleh nggorohaken sira kabeh annabiya ing Kanjeng Nabi wakat minatihi lan ngumpetaken sifat-sifate Kanjeng Nabi tabhunaha khalih nuprih sapa sira ha ing sabil tatlubuna tegese mulih sapa sira kabeh as-sabila ing dalan dhamir ini damel muannas tatlubunaha maka sabil lafaz sabil niku lek cara teng bahasa Arab bisa dianggap mudzakar bisa dianggap muannas. Kadang kul hadhi sabili boten kul hadza sabili kul hadhi sabili hadhi ini termasuk isyarah muannas karena sabil niku bisa mudzakar mergo dzahire niku sabilun kan nggih mudzakar mboten enten tae. Tapi bisa dimuanasan karena sabil nggih bimana thariqah, bimana thariqah. Dalan. Ini tamane muanas. Tatlubuna tegese murid sapa sira kabeh as-sabila ing sabil wau dalan iwajan ing apa bingkong. Apa bingkong niku arepe menyimpang dari kebenaran. Masdarun yaiku masdar bimakna mu'wijah bimakna mu'wijatin kelan nganggo maknane bingkong aima ilatin tegese dalan kang condong anil haqi sing benaran iwaj niku napa nggih awija ya waju awajan utawa iwajan jadi masdare niku awajan lek iwajan niku jane isim masdar. Teng mriki diarani masdar. Manane sami bengkong. Tetapi kebanyakan ulama niku membedakan nggih. Lek awaj niku bengkong sing kaitane niku bentuk fisik. Umpamane enten kayu bengkong. Dadi wesi bengkong niku namine awaj. Kaya napa niku tiang perempuan itu dadekne saka tulang rusuk sing bengkong niku namanya awaj. Tapi menawi kaitane makna pengertian utawa perbuatan sing menyimpang, ucapan sing menyimpang, ajaran sing menyimpang niku biasanya ndamele iwajun. Nah diwaca kasrah. Jadi kadang dibedakan. Walaupun asline sami mawon tapi pada penggunaannya ini kebanyakan ulama membedakan antara bengkok dalam bentuk fisik ataupun bengkok dalam bentuk selain fisik. Lek fisik niku awajun, lek selain fisik niku iwajun. Wa antum khali ta sira kabeh iku syuhadau pira-pira kang nekseni. Karena nekseni alimuna tegese kang padha weruh kabeh. Bianat dina kelawan musni agama al mardiyah kang den ridhoni al qayyima kang cecek wa ya ad-din al mardiyah iku dinul islami agama Islam kama kaya keterangan bi kitabikum kang tetep ing dalam kitab sira kabeh wa maullahu lan ora ana ta iku sala iku biho bilindat kang lali amma sing perkara tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh mata maluna minal kufri nyatane kufur wat takdzibi lan ngorohaken napa niku wa inna ma yuakhirukum ing pestine ngakhiraken sapa Allah kumisra kabeh ila waktikum maring wektu sira kabeh liyujazikum krana aryanto liyujaziakum krana aryanto males sapa Allah kumisra kabeh. Ini celaan yang kedua nggih. Kul ya al kitab katakan wahai Muhammad, katakan Muhammad ya al kitab
wahai Alkitab, lima tasudduna, kenapa kamu membelokkan, ya, jadi membelokkan, atau tafsiran ini tasrifuna itu berarti membelokkan dari jalan Allah. Jalan Allah niku napa mawon nggih, setiap ucapan, perbuatan, dalil-dalil yang mengarahkan kepada agama yang benar. Niku namine sabilillah. Jadi apa mawon ya, segala ucapan sing mengarah kepada agama yang benar namine nggih sabilillah. Perbuatan sing mengantarkan kepada agama sing benar namine nggih sabilillah. Dalil-dalil sing mengantarkan kepada agama sing bener namanya sabilillah. Ayat yang mriki ditafsiri ai dinihi, sabilillah niku agamane Gusti Allah. Berarti sabil dalan sing secara majazi. Asline sabil nggih dalan sing diliwati niku. Tapi maksudnya ajaran-ajaran Gusti Allah. Man amana, membelokkan kepada orang-orang yang beriman. Bitakdzibikum an-nabi wa katminati, dengan nopo menganggap bohong pada Nabi Muhammad dan menyembunyikan sifat-sifat Nabi Muhammad yang sudah diterangkan dengan jelas di kitab Taurat maupun kitab Injil. Dua ayat niki nggih, celaan Allah kepada Alkitab. Sing pertama niku celaan terkait kesesatan pribadi mereka. Gini ku mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Ini kan sesat secara pribadi. Wong gak percaya Quran niku sesat secara pribadi. Wong mboten percaya sifat-sifatnya Kanjeng Nabi niku berarti dia sesat secara pribadi nih. Tiang mboten ngakoni lek Ka'bah luwih utama timbangane napa niku Masjidil Aqsa niku sesat secara pribadi. Nah ini sing dicela karo Gusti Allah. Nah, ayat sing niki celaan Allah kesesatan mereka napa mboten sesat secara sosial. Jadi kan enten dzulun mudhilun. Dzulun niku wong sing sesat pribadi, mudhilun niku sesat sosial. Nyesat nih wong liya. Enten kalane tiyang niku sesat tapi mboten nganggep tiyang liya sesat. Enten kalane wong niku wis sesat ngajak-ngajak wong liya sesat utawa nyesat nih wong liya. Niku namine mudhilun, dzulun mudhilun. Nah, ayat sing kedua niki menjelaskan tentang mudhilun niku, bahwa Alkitab di samping dirinya sesat, mereka juga berusaha menyesatkan orang lain. Ya, ini tasudduna an sabilillah. Mereka membelokkan orang-orang yang beriman dari pemahaman agamanya yang benar. Ini berarti kan nyesat nih wong liya, mengajak wong liya sesat. Man amana, dengan kersane wong-wong sing iman niku malih dadi sesat. Jadi misalkan Kanjeng Nabi niku gak bener lek dadi nabi, Muhammad itu gak bener dadi nabi. Mergo nang kitab Taurat sing dikarepne nabi akhir zaman dudu wong Arab. Tapi ya wong-wong sing duwe nasab nabi, ngene iku Bani Israil. Tujuane ben wong-wong sing iman niku malih sehingga memberikan kesesatan kepada orang lain. Nah, sementara sifat-sifat Nabi sing kitab Taurat sing mestine kudu disampaikne oleh mereka disembunyikan. Namanya kan menyesatkan wong liya. Maka mestine tiyang niku semerap
betul sifat Kanjeng Nabi sehingga bisa berjalan lurus, mergo disembunyikan sehingga menjadi sesat. Hingga menyesatkan itu bisa jadi menyembunyikan kebenaran, bisa jadi dengan mengarahkan sebuah pengertian yang benar ke arah yang tidak benar. Anak barang benar kok gak diomong nih, padahal kudune diomong nih, sama dengan menyesatkan orang lain. Mereka membiarkan orang lain menjadi sesat. Karena yang ada di kitab Taurat oleh pendeta-pendeta mereka tidak dijelaskan dengan benar, sehingga banyak orang yang tidak percaya dengan Nabi. Padahal ketika mereka mau menjelaskan dengan benar, akan banyak orang yang beriman dengan Nabi. Akhirnya ini namanya nggih menyesatkan wong liya. Tabghunaha iwaja. Ay tatlubuna as-sabila iwaja. Ini punya dengan menghendaki agar ajaran mereka, ajaran wong-wong sing beriman menjadi ajaran yang tidak benar. Tabghunaha iwaja. Jadi mereka membelokkan peringatan orang-orang yang beriman dari kebenaran, tujuannya memberikan pemahaman bahwa ajaran yang sudah dipegangi oleh orang yang beriman menjadi sebuah ajaran yang tidak benar. Tabghunaha iwaja. Wa antum syuhada. Nah ini ditafsiri ini wijatan ay mailatan anil haq. Nah, tasuduna membelokkan itu maksudnya dos pundi? Yang dilakukan oleh orang Yahudi enten kalih. Pertama, mereka berusaha untuk menjadikan orang-orang yang sudah beriman itu menjadi kufur kembali. Dengan cara merancaukan pemahaman-pemahaman yang ada dalam Al-Quran itu menjadi dirancaukan. Tujuannya sing wong sing akhire iman malih dadi kufur nih. Ini tasudduna ansabilillah. Seperti sing dilakukan kalau wingi niku wong Islam ngarani napa niku mengikuti ajaran Nabi Ibrahim. Terus mereka membuat kerancuan-kerancuan. Loh, Nabi Ibrahim itu ngaromne daging onta dan susunya. Loh, kok kamu malah makan daging onta dan daging susunya? Di kitab Taurat dijelaskan seperti itu. Nah, ini namanya berusaha membuat wong sing wis beriman menjadi apa? Menjadi ragu dan diharapkan bisa keluar lagi dari agama. Sebab wong-wong napa niku Madinah niku menganggap bahwa orang-orang Yahudi itu orang yang lebih terpelajar dibandingkan mereka, dibandingkan kaum napa niku Aus lan Khazraj. Sehingga ketika orang Yahudi niku mengatakan di kitab sing lawas Taurat bahwa daging onta dan susu itu haram sesuai dengan ajaran Nabi Ibrahim. Lah kamu mengaku sebagai pengikut ajaran Nabi Ibrahim, tapi kok malah makan. Nah, sehingga orang-orang Islam yang pengetahuannya belum mantap itu menjadi bingung. Wah iki piye iki Kanjeng Nabi dawuh oleh ajaran Islam itu ajarane Nabi Ibrahim. Kok malah ternyata Nabi Ibrahim mengharamkan itu. Nah kemudian kemarin dibongkar oleh Al-Quran bahwa yang mengharamkan daging unta dan susunya bukan Nabi Ibrahim tetapi cucunya gini ku Nabi Yakub. Nah, itu bentuk napa tasudduna ansabilillah, diantaranya dengan cara berusaha mengembalikan orang yang sudah beriman supaya menjadi kufur kembali, tidak iman. Ya tasudduna. Enten kalane
Tasudduna niki enten sing berusaha agar orang Islam, orang sudah beriman tidak menjalankan ibadah haji. Atau ben malih madhep nyang Baitul Maqdis. Sehingga mereka dengan mengatakan bahwa sing layak dijadikan kiblat adalah Baitul Maqdis karena Baitul Maqdis lebih dahulu dibandingkan Ka'bah. Kenapa harus menghadap ke Ka'bah? Kenapa harus haji ke Ka'bah? Lek tau pengen haji dan haji itu ajaran Nabi Ibrahim, mestinya hajinya yang Baitul Maqdis, yang Palestina, modern nang Mekah. Nah, kemudian kemarin turun ayat inna wala baitin wudiyalin nasir lalladzi dibakah, bahwa yang dikatakan napa niku orang-orang Yahudi tidak benar bahwa rumah peribadahan pertama ya Ka'bah bukan Baitul Maqdis. Ini namanya tasudduna. Niku sing kedua ngaten niku. Jadi tasudduna niku mereka berusaha menghalang-halangi atau membelokkan agar orang yang sudah beriman menghadap ke Ka'bah kembali ke Baitul Maqdis. Nah, ini kedua ngaten niku. Engko niki menurut sing ulama kedua niki kaitannya kali ayat sing teng surat Baqarah kalau wingi sing apa? Saya qulu suba mawallahum an qiblatimul lati kanu 'alaiha. Hingga harus Allah dawuh lillahil masyriq wal maghrib. Niku tasudduna dua niku wau. Wa antum syuhada, padahal kamu semuanya mengetahui. Ai alimuna bi anan nabiyya bi anad dinal mardiyya al qayyima huwa dinul Islam. Sementara kamu tahu betul karepe nggih tiang-tiang Yahudi sing dadi ulama-ulama ini bahwa agama yang diridhoi dan agama yang lurus adalah agama Islam. Agama yang didasari bentuk kepasrahan kepada Allah. Kama fi kitabikum, sebagaimana yang ada dalam kitab kamu sekalian. Wa ma'allahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah tidak akan lupa atas apa yang kamu lakukan. Yaitu bentuk kekufuran dan takdzib, jadi menganggap bohong kepada Nabi dan lain sebagainya. Bagian dawakan ya. Sing pertama niku kancelaan Allah yang berkaitan dengan kesesatan pribadi mereka atau dzalun mereka. Niku diakhiri dengan wallahu syahidun ala ma ta'malun. Allah Maha mengetahui atas apa yang kamu lakukan. Yang kedua terkait upaya mereka membelokkan kefahaman yang sudah benar menjadi tidak benar. Ini kali kusur diakhiri dengan wa ma'allahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah tidak akan lupa atas usaha yang kamu lakukan. Ya kan, ulama mengatakan bahwa pada yang pertama kekufuran mereka itu mereka lakukan secara terang-terangan. Mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Mereka menyembunyikan atau sifat-sifat kenabian Nabi dilakukan dengan terang-terangan. Karena mereka melakukannya terang-terangan sehingga Allah memakainya wallahu syahidun. Allah tahu persis. Karena mereka terang-terangan. Sebab barang sing dilakukan terang-terangan niki ketok nggih, ketok jelas. Tetapi sing kedua, penyesatan mereka kepada orang-orang yang beriman dilakukan secara halus. Jadi gak terang-terangan gak. Jadi mereka dengan cara halus, agamamu pancen ya sebagian bener, tapi ana sing gak bener. Di antarane kados niku wau sing ngomongne Nabi Ibrahim dulu mengharamkan ini. Agamamu ya bener jane madhep Ka'bah. Ka'bah kuwi tempat ibadah, tapi jane enek sing luwih apik, yaiku Baitul
Maqdis. Yang mereka lakukan secara halus, ora terang-terangan. Hanya Allah kemudian mengakhiri dengan wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah tidak akan lupa atas upaya yang telah kamu lakukan. Semuanya mesti akan dibalas oleh Allah di akhirat. Ora langsung, karena Allah masih memberikan kesempatan untuk taubat bagi orang-orang yang melakukan kesalahan. Sehingga Allah mengatakan wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Walaupun sebenarnya yang dilakukan oleh manusia baik terang-terangan maupun sembunyi-sembunyi bagi Allah sangat jelas sekali. Lek sembunyi-sembunyi berarti Allah gak patek roh, bukan demikian. Lek terang-terangan berarti Allah roh temenan, tidak. Bagi Allah baik sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan tetap terlihat jelas bagi Allah. Cuman redaksinya oleh Allah dibuat berbeda, mergo sing diomongi menungso. Umumnya menungso lek dilakukan terang-terangan ya padha roh. Ning lek dilakukan sembunyi-sembunyi sebagian saloe gak roh. Sehingga redaksi ini oleh Allah membuatnya berbeda. Sing terang-terangan Allah memakai wallahu syahidun ala ma ta'malun. Sing dilakukan sembunyi Allah mengatakan wallahu wa maulahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah gak lali. Artinya Allah ya roh dan Allah tidak akan lupa dengan usaha-usaha mereka, tetap nanti akan dibalas di akhirat selama mereka belum taubat, mereka sampai meninggal belum taubat. Wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum liyujaziyakum wa nazala lan tumurun lamma maro arikalane lewat sapa ba'dul Yahudi setengah wong Yahudi alal ausi ing atase kabilah Aus wal Khazrati lan suku Khazrat wa tau mongko nyerengaken dadi akan sereng ing ba'dul Yahud apa ta'aluhum oleh rukune Aus lan Khazrat fadzakarohum mongko ngilingaken sapa ba'dul Yahud hum ing Aus lan Khazrat bima klan kejadian peristiwa kana kang tinemu apa ma atau kana kang ana apa ma ana iku bainahum kana kang wis tau ana apa ma iku bainahum ing antarané Aus lan Khazrat fil jahiliyati dalam zaman jahiliyah minal fitani nyatane pro fitnah fata sajaru mongko padha sulaya padha persurayan gegeran wa kadulan parek-parek sapa Yahud sapa Aus Khazrat iku yak tatiluna padha paten pinaten sapa Aus lan Khazrat turun ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Arep ngeten ayat sak terus niki ya ayyuhalladzina amanu niku asbabun nuzule ngeten. Sakderenge niku nggih. Teng Madinah sebelum Kanjeng Nabi hijrah niku kan pun enten tiga kelompok malah sekawan kan sekawan. Riyen kan Madinah niku daerah sing tandus dan gampang sekali terjadi wabah. Cara wabah niku gampang terjadi corona. Sehingga lek wong sing Arab asli niku mboten patek seneng manggon teng Madinah. Mergo kondisine memang ngoten niku wau. Nah, riyen ketika jauh sebelum Islam ketika wong Yahudi, orang-orang Yahudi dicerai beraikan oleh Bukhtunasr, seorang raja Babylon sing sangat tidak senang dengan orang Yahudi, akhirnya orang Yahudi diserang, dicerai beraikan, sehingga orang Yahudi lari ke sana kemari, diantaranya ada sing lari teng Madinah, manggon teng Madinah, sehingga terus tengeriku enten komunitas Yahudi sing awal. Lah penduduk asline Madinah niku pun mboten jelas. Riyen kan namine tasik Yasrib. Terus kemudian tiang-tiang Nasrani nyusul teng riku, mergo padha-padha kaum beragama. Nah,
Nah, sak sampunipun niku riyen teng Yaman enten napa niku jebole bendungan Ma'rib enten peristiwa riyen teng daerah Yaman kan enten bendungan sing sangat terkenal namanya Ma'rib. Sehingga Yaman riyen dadi sebuah napa komunitas sing kathah tiyange. Mergo niku enten bendungan Ma'rib sing menjadi apa niku sumber ekonomi ini tiang-tiang sing sekitar ngeriku. Karena enten bendungan Ma'rib niku sehingga akhirnya kathah tiang sing manggon teng ngriku. Bendungan Ma'rib nate jebol. Bendungan Iram Arim. Sing diceritani teng Al-Qur'an teng ayat lintu mungkin enten. Niku enten banjir bandang sing akhirnya dadine jebole bendungan Ma'rib. Nah, mergo niku jebol banjir bandang akhirnya penduduk ini padha mlayu sedanten. Nah, di antarane suku Aus lan suku Khazraj. Nah niku mlayu teng Madinah. Akhirnya teng Madinah enten suku Aus, suku Khazraj. Niku asline teng Yaman mergo jebole bendungan Ma'rib. Teng niku pun enten wong Yahudi terus enten Aus Khazraj. Nah, suku Aus Khazraj niku mergo padha ka Yaman terjadi rivalitas sehingga sering gegeran. Nek tiyang Yahudi niku kathah sing napa mboten pathik gegeran antar Yahudi mergo pun wonten kitab Taurat. Jadi enten kitab sing dadi pedoman uripe. Nek Aus Khazraj niku saka napa tiang-tiang sing cara saniki kok badui-badui. Sehingga mboten gadah pedoman ajaran. Jadi suku-suku sing liar Aus Khazraj. Nah, sehingga antara Aus Khazraj niku sering gegeran. Jadi pas kali Yahudi mboten patek. Mergo Yahudi pun nempat teng riku dianggap seniore. Nah, iku gegeran terus. Riyen sering gegeran. Bahkan larien sekitar 100 tahun sakderenge Kanjeng Nabi hijrah riyen pernah nate gegeran nemen antarane Aus lan Khazraj nih. Sing sampai memakan korban sing kathah. Jadi perang antar suku. Waktu niku menang Aus. Sehingga Aus Khazraj sering gegeran terus. Tiap enek peristiwa saiki sing biyen terulang. Enek cerita sembilan terulang. Dendam ini mboten entek-entekan. Sak sampunipun Kanjeng Nabi hijrah terus kathah sing beriman, akhirnya Aus Khazraj niki saged rukun. Sing rukune niku Islam, sing rukune niku Kanjeng Nabi. Terus ini rekonsiliasi lah, sehingga sing biyen-biyen sing saiki-saiki mergo akhire padha mlebu Islami akhire saged rukun. Yang diarani kaum Ansor, sing dadi suku Ansor. Nah, wong Yahudi boten patek tertarik kali Islam. Mergo rumangsa agamane wis luwih dhisik tinimbang Islam. Lah, Aus Khazraj kan suku-suku sing liar, boten gadah pedoman sehingga langkung luwih gampang nerima Islam ketika enten agama sing nyar sing menawarkan kebaikan terus sing nggawa nggih tiyang sing sae Kanjeng Nabi akhirnya mereka tertarik ketika mlebu Islam karo Kanjeng Nabi diikat dalam sebuah ikatan sehingga maling rukun. Nah, rukune wong Ansor nggih niku Aus Khazraj niki ndadekne pegele wong Yahudi. Mergo engko lek iso rukun kuat iso-iso Yahudi malih tersingkirkan. Nah, wong Yahudi memang ketien senengane ngoten niku adu-adu. Jadi memang wis gadah bakat ke zaman riyen niku mengadu domba niku memang spesialis wong Yahudi. Mau saiki wong Islam kekeran biasanya sing ngedu ngene. Cara aktore nggih panggah mawon. Lah ini ngeten. Ayat ini turun kaitannya niku. Ba'dul Yahud suatu hari sebagian orang Yahudi ini karepe tokoh-tokoh Yahudi sing pewegel kali Islam mergo asale Yahudi dadi komunitas sing terpandang teng Madinah bahasane enek Islam niku malih kaya-kaya terdesak kali Islam sehingga pegel kali Islam niku nemen alal Aus wal Khazraj fa ghadau ta'alufum. Jadi enten sebagian tokoh-tokoh Yahudi sing pas melaku-melaku
Nah iki suku Aus Khazraj iku pas jagongan rukun-rukune. Padahal biasanya sering gegeran, angel ken awor. Fa ghatahu ta'alufum. Jadi kerukunan itu ndadekne gak seneng tiyang Yahudi. Jadi orang mesti barang apik iku ndadekne wong seneng. Kadang barang apik ndadekne wong mboten seneng. Rukune kan apik. Tapi ya enten tiyang sing senengane niku mboten rukun. Nek wong rukun malah gak seneng. Saking khasute tiyang Yahudi kalian Kanjeng Nabi lan ajaran Kanjeng Nabi, sehingga ketika Nabi berhasil menjadikan Aus Khazraj niku rukun, wong Yahudi pegel mboten karo-karuan. Faghotau fadzakkarahum bima kana bainahum. Akhirnya dicerebrekan. Pas rukun-rukune niku dieling-elingne mbiyen. Riyen niku sing enten peristiwa sing kula critakaken wau namine peristiwa Buas. Niku teng Madinah niku wonten daerah namine Buas. Lah teng Buas niku riyen terjadi peperangan sing nemen antarane Khaus lan Khazraj sing memakan korban sing kathah. Nah, itu kok wis zaman riyen wis atusan tahun. Nah, aku diungkit-ungkitne malih. Nah, saking pinter lek ungkit-ungkit, akhire malih sing mbiyen ku panas neh. Ngono saiki niku mbiyen PKI kalih nate gegeran wis apik anak-anak wis apik duweling-eling nek makare malih padha pegel-pegelan. Ah niku ngoten niku. Jane wis padha rukune apik duweling-eling neh. Biyen mbahmu kae sing mateni ya mbah iki. Keluargamu sing bantai biyen nggih mbah iki. Akhire malah susu malih panas malih. Panas malih padahal wis padha Islami niku. Muga dhewe saking pintere. Nah, riyen niku sering kali setiap enten peristiwa niku biasanya diabadikan dengan syair-syair. Nah, ketika pun rukun, syair-syair itu pun boten nate diwaca. Nah, ini kali tiyang Yahudi diwaca-waca malih, lagu-lagu niku dinyanyi-nyanyi malih sehingga terkenang sing jaman biyen-biyen. Padahal biyen sing gegere wis mbah buyute biyen. Akhire padha panas-panasan. Niku fil jariyah minal fitan fatasajaru. Akhire malah gegeran malih. Wakadu yaqtatiluna. Pun meh mawon terjadi peperangan malih. Khaus wis njukuk pedang-pedange lan tombak-tombake, Khazraj nggih ngoten malih. Terus meh pun meh peperangan. Nah, terus Kanjeng Nabi semerap. Begitu Kanjeng Nabi krungu, Kanjeng Nabi langsung marani Aus lan Khazraj niku wau. Kanjeng Nabi napa ngelekaken napa niku enten teng hadis nika atarjiuna ila khalikum fil jahiliyah wa ana ala adhurikum. Apa kamu akan kembali kepada perilaku zaman jahiliyah sing senengane gegeran titik-titik nesu, titik-titik wis pedang, titik-titik wis gegeran. Gegeran ya padha takbir kabeh, padha Islami. Atarjiuna ila khalikum. Jadi apa kowe arep balik model perilaku zaman jahiliyah riyen. Wa ana ala adhurikum, padahal saya masih ada di antara kamu sekalian. Aku seenek aku wis arep balik zaman jahiliyah apa maneh wis tak tinggal mati. Ya kacar Kanjeng Nabi ngoten niku. Aku sik urip aku wis arep gegeran neh. Kaya zaman biyen. Padahal aku sik urip, apa maneh kok tak tinggal mati. Waqat akramakum bil Islam. Padahal Allah sudah memuliakan kamu sekalian dengan menjadi Islam. Terus Allah juga telah memberikan waqat allafa baina qulubikum. Allah juga sudah mengikat hati-hati kamu sekalian menjadi sebuah saudara gini ku podo-podo wong Islami. Nah, dilene Kanjeng Nabi akhirnya luruh kabeh. Lagi sadar kabeh. Lek niku wau pengaruhe wong Yahudi, provokasine wong Yahudi bahwa ini
kemaran-kemaran iki mboten kemaran sing didasari kebenaran tapi mergo provokasi wong Yahudi niku. Akhire mboten sida perangan. Kanjeng Nabi sing ngelini Kanjeng Nabi nuti yang sing ikhlas-ikhlase wong. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ngelini pada wis padha nggawa pedange wis meh perangan mawon ya langsung luruh kabeh. Nah, akhirnya turun ayat ini. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Oh, bener ngados wae. Enten kira langi nyuwun apunten takara kakur kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Yayasan Darmajan atau Bahanan ingkang sampun kita tafsir jalan. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kula hormati, donga dumateng Haji Sun kawula sunatan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad